Mondhúre kúla. Mondhúre kúla, icá bútore bútore gorí no fare, dere bara fare, uçe din bara, bara, ami cesta gorí. Añí zula bara, zula bara fura diye hoddé na. No, no, je sar mel de kessú no gore, to sar. Assalamu alaikum. Aijja 13 tarík, 7 mac, 2024. Aijja agilam boi onorar muúntu kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Uttor Arkan Mongdur mazé Ruáingare Moge zulum gorédde iínor babote kessú hotá hoiyúm. Baade uggúa báiyor tilifún kilif fúnaiyum, kessú kessú báiyainde, kessú kessú añárar murubbi ókkole hoóde Arkan bóle Moge guñça dohól gorí félaiyé. Héndilla Mondu toóno dohól goijjé ógiyé goi, yala hotá ar beci deri nái Moge hókumot goríbo yá. Mor báiyain, hétarar uddecco gorí kessú hotá hoitó mone hoódde, Arkan guñça leféla farer hénkuliyó, Mondu toón hoóde yían, añárar Arkan Rohingya Salvation Army, uggúa fua zetékkal foijjonto zinta táke, ekzon tákile óddon Mondu toón hoóde yían Moge kobza gorí nofaríbo. Yían ekkán añár acá. Tóile forottí zaiyóre mor báiyain, giyóde hailla 12 taríkor mazé Bangladecót, Bangladecór hékule Mog bagi ókkol dáiyore kessú farái giyé goi. Tóile 100-or uore asé héen goitó sar, 100-or uore Mog bagi giyóde hailla Bangladecór hékule giyói. Iínor babote kessú hotá hoiyúm. Añárar kessú báiyain ende pablik Bangladecór kempottún dóri dóri Bangladecór hókumote ziyól gola féler, dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagai, kiyóre hoódde ARSA, ar kiyóre hoódde ARSU. Dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagai lagaiyóre añárar báiyaindóre Bangladecór mazé e toóñca gorér. Ar Bormár mazé Mog loi militari loi larái gorár bahána loiyóre kessú Mog bagi zodi ke dáiyore Bangladecór mazé giyé héen goilé, tará hundilla kémos goré, hundilla duladdul goré. Yían onorá kéyal goijjó. Ar Bormár hókumotor babote dóro nasega, e border guard zenin fulic ókkol asé, hókumotor torfóttu Bangladecór hékule farái héen goilé, tará de asé beci kémos goré, beci ador gorí lizai, dhattá hána lizai, cúndor gorí dabai ogora gorí, cánti gorí, gom gorí di, baade Bormár mazé foóñsai di. Mog óileyo foóñsai di, Bormár hókumotor manúic óileyo foóñsai di. Añára Ruáingare kiyá? Añára Ruáingattú larái gorí dái zaa noforé. Muthé ekzone arekzonoré lagai diyé, ducmoni gorí héen goilé óddon dóri gola féle. Yían ekkán forzai hoiyúm mor báiyain. Age añárar Mongdur babote kessú hotá hoi, Mongdur hálot beci nazuk. Añárar maa bóinaindóre aijjó ek dhoilla zulum gorát asé, ek dhoilla bom marer, fottí din sair zon fañs zon endilla manúic ókkol morer. Tóile añí forzai hoiyúm, añí onoráre age uggúa báiyor tilifún kilif ekkán fúnai. Arkan de Mongdu de Moge dohól gorí félaiyé, kobza gorí félaiyé héen hoór. Toi e báibar hotá fúnile buzí faribá onorá. Mongdu ki kobza gorí Moge loi félaiyé, náki loi faribó, náki Mongdu toónor mazé Mog bagi hoóde muthé góli faijjé. Yían ekkána gorí onorá fúni só, ei Mogor hálot hoddúr asé de yían. Ó, aijjó Mog bagi ekkán dóla ne, kobza gorí nofarí, Mongdure kúle. Mondhúre kúle, icá bútore bútore gorí nofaré, dere bara fare, uçe din bara, bara, ami cesta gorí. Mane zula bara, zula bara fura diye hoddé na? No, no, je sar mel de kessú no gore, to sar mel de asé, asé, jabo bái. Ó, sar mel, sar mel de kobza gorí nofaré, mane dere, ya, Mog bagi ya. Nofaré, nofaré. Ar ene manúic, ene hóbor fúnontu bóle Moge midiyar mazé Mongdu kobza goijjé, ene hóbor tuille to. Sor, hinde bout, bout deri ar. Aijja dóro, aijja 12 tarík no? Aijja 12 tarík, há, 12 tarík. 2024, 7 mac, 12 taríkor mazé añí toré, ya, 12:30, mane, uggwá bazar gaijjé, añí toré tuli maijjé. Tar mane gurú mazé asé, ete de 11 baje, 11 minit óiye de. Há, ar to, ar hozon ore mari fettam, iti nai to. Ya, mora kaguri, tui eto de niya, ta kare, ta bala bura mora ka, hoso na? Ei, ya, ere dekó, aró ere mui dekó, ere mobile charge dite asé na, bazar or asé na, ere lagu. Ye, góror ikká boi tai, tai no bole diba. Ore mani mora kagori dinor maze, dóro binna, binna, era u dolla dolla hóbor ko soro to, binna gumot uçile tui kintu nuwa do gori bade, hikka moto, mora miss korile moto fira, bada moto, etuno to gua, amoto hadin ne guan dile ariya, tui moto zanaile obo. Tottú thík, iba mane? No buzó. Tottú thík, tor sim lombor iba, tor lombor no ne? Ji, ji, mor lombor. Oi, tor thík, abor jonne sim iyan mane? Tui ekka gori, mane moro hóbor, ji, ji. Honno kiyo no, hóbor zanais na? Ji, thík asé. Ó, thík asé, añí ekka gori record óiye sai, hotá iye record óiye sai, maincór fúnai bolo, maincé kodda gori bole, kodda gori bole, kodda. Iyan ola. Ji. Oke, oke, oke. Ji, ji, mor bái, iyan onora fúni faijjó né? Mongdu hondilla kobza goijjé de Moge. Ede social media maze aile group ot saiba ne, Facebook, YouTube, zede saiba so hode Mongdu hode, Moge kobza gori félaiye. Añár acá, Arkan guñça zodi ke Moge loi félaiye héen goilleyó, Mongdu town iyan berkul loi no faribo, zetekkal foijjonto ekzon military ARSA r fuan zinda asé, etodin foijjonto Mongdu hode iyan Moge no faibo. Aijjó Mongdur maze lorai goredde, bom marer, drone loiyóre hamla gorer Mog bagiye, hín hontún? Doriyar mazottún zena Laldiya buli ó híntun bade doriyar hañsa hañsa, eilla fera fera táki táki, híntu drone tuli tuli tara mari faredde. Aijjó tara Mongdu town or maze directly goli no fare. E tara baáttu drone loi loi mari mari añára Ruáingga fúrai félaidde yián sóiyi. Goille héen goille tara zinta niyeli no fare. Ede bout dhoilla bodhoilla hotá fúniba onora. Kessúye hoódde RSO ye marer, kiyé hoódde ARSA ye marer, ar kiyé hoódde military ye marer. Ede hotá tiníyan tuñí loi faribá. Tiníyan loi faribá de kiyólla héen goille, héçe ehón Arkanor bútore military maredde yián sóiyi, military Mogor gáñthittu no niyele. Ze gáñthit asé híntu maredde óde Ruáingga morer, Mogó morer. Beci se Mogó, military hátiyaror zoriya añára Ruáingga bec morer. Tóile tará matte kiyóre hoi marer? Ódde Mog bagi ere hoi marer. Tóile ARSA r báine ó héçe Mongdur bútore asé. Hétara Mog bagi zaile lamar lane, gulir lane lorai gorer. Tóile RSO r báine asé. RSO r báine diye marer. RSO r báine diye faile military re mare, Mogore marer de héndilla fúna zar, kintu ede kessú kessú báine diye añárar information dedde, mozin dahá zadde, RSO r báine diye Mogore no marer. Maincór hoó fúna mozin hotá hoile, mani tara Mog loiyóre ek suluk ói, tara military re marer de héndilla fúna aiyér, kintu dahár maze tara Mogore marer, military re marer, endilla kessú hotá fúna aiyér. Tóile añára onora decór baáre bútore zedún añár Islam dormo mane de Ruáingga ókkol así, añára beggúne añárar mujahid ókkolólla dua goríyum. Baade mozolum zenín añárar Arkanor bútore Mongdur maze ehón asé, ínolla dil kúli dua goríyum, Allah taráre hefazot gorouk. Beci morer, giyó de háilleyó, héndilla tin zagar maze sair zon, dui zon héndilla gorí tin zagar maze moijjé de héndilla hóbor asé. Óde óde kiyór átiyarottu hoi no fare, ki military átiyarottu moijjé, naki Mogor átiyarottu moijjé, yián hoi no fare. Ere bútore no Mog bagi yó nai farar bútore, no military yó nai, military gáñthittu marer, Mog bagi ferattu marer. Toi endilla Mog bagir híkka zodi ke military bom mara cúru goille, dekó, giyó de háilla 12 tarikor din 100or uore Mog ókkol Bangladecor hékule far ói giyói, hontú Laldiya hoó de yíanottún. Kintu ferattu matte matte zettó fira há cúru goijjé Mog bagi, asté gorí Bangladecor hékule far ói giyói. Tar híyan tarár zaga, tarár zagat kiyólla zaga hoór héen goille, aññí onorá górot zaile onorá zodi ki añáre báiyor dóil gorí, fuañir dóil gorí, bafor dóil gorí ador goró héen goille, aññí tuáñr góror maze barbar, barbar zaiyum. Honó mosibot baijjé héen goille zaiyum. Yá yó tarár toñcá héndilla óiye dé. Zettór maze tará mosibot fori zagói, utará zettór sára de, asté gorí mosibot, dhoóñr mosibot noóile ódde asté gorí ekka zagói. Zaile ítara cúndor gorí barái loi, Datta hána liza cúndor gorí daba taba gorí hór hór giya cúndor gorí finai. Last ot hísab kitab gorí cúndor gorí hátiyar zar hátiyar tará di alde Bormar mazé foóñsai di. Aijja añí bar bar hotá yián kiyólla onorár muúntu tulí dóri reng goilé. Yián to 2 din age onorá deikkó, onorá fúno, beci sába ende social media mazé zetará hotá fúno. Ruáingalla zetará báfa sinta gorór, tuáñra dekór. Zantuli kempottún 500 manúic dóri felaiyé, ar sóiyi Ruáinga. Ki ARSA, ki RSO, e babote no zar, ekzon Ruáinga, 500 fuan, 500 zon Ruáinga. Hín honó dol goillé gorók, no goillé no gorók, age goillé ehón no gorér. Héndilla hodún pablikor dóri dóri duniyar muúntu bidibi gorí gorí boilai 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 no deháilo de. Tóile iín Ruáinga hóraf de yián, hóraf koum héen hoi, tará duniyar muúntu zahér goittó saá de yián. Allaye zodi ki añár Ruáinga koumoré hóraf de yián hóraf gorí no banailé, duniyar honókkiyar kudurot nái añár Ruáinga koumoré terrorist banaibólla, héndilla hóraf dhái banaibólla. Incálla no faribó. Dóro, héndilla fañs zon dóille 5000 uçíbo añár Ruáinga koum. Incálla añára onorá beggúne tarálla dua goríyum. Honó eddin añár mujahéd Ruáingar fuain juan ókkol tará zetará átiyar dóijje, etará hámaka Arkanoré azad goríbo de añára dekír. Endilla forsu loi tará, endilla tará plan goijjé, incálla agafisé dekíba. Cúde Mondu buli no, Arkanor mazé hóñtorwán thon asé, hóñtorwán thonor mazé ek thaimor mazé, ek dinor mazé ek mazé lorai goríbo. Arkan Ruáingar óibo, Ruáingar accílo, ehón nái de hañsá eddin Ruáingar Arkan óibo. Yián onorá Allar hañsé dua goijjó, onorá dilor mazé sóiyi sóiyi gorí dilor mazé acá raikkó de, eddin Arkan añára faiyum de yián. Añára yar age endilla gorí faiyum héen no hoitám, kiyólla no hoitám? Añárar báiyain zinnín asé, átiyar dóijje de hín, añárar koumolla báfa sinta no gorér, endilla ekkán añára onorá báfitam. Ó mor báiyain, mor murubbi ókkol, zetará mor bidiyo sór, tuáñra dilor mazé héndilla báfita aileyó, dilottú yián niyalai félo goi. Añárar báiyain házaro házar moroiya asé ehón. Moille átiyar loi lorai gorí no farer en goilé loçí loi zailé muúntu moribó. Buzí faijjé de añár Ruáinga koume. Añár juan ókkole buzí faijjé de, añára zinta táileyó mora, gulir muúntu zaileyó mora. Áttar lari moille kiyónniye? Héen hoi, dahá zadde añár báiyain házaro házar. Ehón átiyar loiyóre, Mog Borma loiyóre, kuffar ókkol loi lorai goríbolla muúntun ouzar. Tóile eçé kessú báiyain de endilla gorí añárattún sual gorí aiyé, híyanor juab yar age di diya asé, dhoóñr dhoóñr cenelor mazé di diya asé, ya aijja aññí híntui di. Hétare hoitó saádde kessú kessú báiyain de añárattú fusár goré de, ARSA loiyóre militari loi kiyólla uggúa óiye. Ó mor báiyain, e Ruáinga iín dini dhar mazé golíle dini dhare maribó. ARSA buli, RSO buli ze honó dhar hotá hoóidde, añár Ruáingar hotá hoóidde. Zodi ki tará tará Mog loi militari loi lorai gorédde eçé, ARSA zodi ki añára Ruáinga zodi ki mazé goille en goille, dini dhare mari fúrai félaibo. Agottú tarár uggúa plan, zennín añár Ruáinga koum militarir mazé goliyóre 3000, 3000 hañsahañsi asé, héen goiyé 2700 uore añár Ruáinga koum ehón Mongdur mazé militari asé. Tóile étarar loiyóre uggúa óiyore ham gorá forer kiyólla héen goilé, ehón dini dhar loi ekku mazé kiyólla lorai goríba, añárar uggúa cóñço dhai. Toi ya bor dhar fúañti uggúa óiban gorí agottún uggúare dóngco gorók. Tarár planor hotá onoráre hoóidde. Agottún Mog bagiré dáfok, incálla dáibo, dekíba, bec thaim nái. Giyó de, yián to eddin age, 11 taríkor dinot don. Ar 2 din asé de, giya, e Mondure Moge kobza goitté. Hénke ho taríkor din? 11 taríkor din. 12 taríkor din ai, Bangladecor ekule 170 ore dág foijjé Mog bagi. Toi tarár kar Mondu azad goríbolla lage dág forer. Onora báfi sai, honó ekkán mamala ór héen goilé, híyan mamalar báfi sai, yián ói ki faribó, naki impossible, naki ói faribó, naki ói no faribó. Yián zindigit ói no faribó de tolla, tará zodi ki endilla mojjut doro óiye de óile, tará 100 manúic dáiyore Bangladecor ekule no zate goi. Fiça hái bordac gorí no fari, mora dekí no fari, héndilla gorí dáiye goi de. Acá gorí de onora buzí faror. Añára Ruáingar hálot hoddúr aiyér ar hoddúr soler. Incálla, Arkan guñça Ruáingar átor mazé gosá di zagói foribó, zendilla militari hoiyé. Militari añára Ruáingar fuain lodde hondilla gorí, tuáñrar dec tuáñrattú azad gorá foribó, añára tuáñrare bol di faijjum. Hátiyaror bol ók, maincór bol ók, dhoóñr dhoóñr hátiyar mara forok. Tuáñrare dhoóñr bozza maibó de, tuáñrar mazé añára mariyum. Militari héen koi añára Ruáinga báiyaindóre bol diyé. Yíanolla añárattú ek din dekíba, nize baze larái goríyum añára. Añárare óilde militarittún tuáñrar dec tuáñra lo, tuáñra ki soódde tuáñrar gosá di, héen koi Arkan Ruáingar gosá di, incálla ek din zagói foribó. Muúmikká añárar thaim yó foóñiccé goi, ankorib hañsé hañsé foóñiccé goi, báfiba. Lof faiba, bicí thaim nái. Acá gorí de mor báiyain, onoráre aijja aññí kissú hotá buzái faijjí, hás gorí dui lain loi hotá hoiyí. Ek lain, Arkanor mazé añár Ruáinga mujahéd zenín asé, Arkan Ruáinga Salvation Armyr uggúa fous zetodin foijjonto ziyañta tákibo, etodin foijjonto Arkan Moge dohól gorí nofaribó guñça. Yá ekkán. Dui lombóror mazé Bangladecór hékule añár Ruáinga koumoré hondilla ektorfíya zulúm gorér Bangladecór hókumote oddón. Bangladecór hékule uggúa Mog yáto militarir torfóttu manúic faráiye héen goilé hondilla duladdul gorí ador goré. Yián añáráre tará hoddúr muhábbot gorér, hoddúr ador gorér, yián onorá añára zargáte buzí loiyum buli acá gorír. Añár bidiyó eddúr mazé céc goillám mor báiyain. Bidiyó fúra foijjonto saiyó de yíanolla buli beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.